Good afternoon. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. Prynhawn dda. I know. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Where am I? Lle dwi? Lle dwi? Lle dwi? Happy birthday. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Good morning. Bore da. Bore da. Bore da. Bore da. I don't know. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod. I hate football. Dwi'n casáu pêl-droed. Dwi'n casáu pêl-droed. Dwi'n casáu pêl-droed. I live in a shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Dwi'n byw mewn shed. Merry Christmas. Nadolig llawen. Nadolig llawen. Nadolig llawen. They aren't laughing, or
They don't laugh. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. Dydyn nhw ddim yn chwerthin. It depends. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Mae'n dibynnu. Can everybody pay? Ydy pawb yn gallu talu? Ydy pawb yn gallu talu? Ydy pawb yn gallu talu? Do cats like carrots? Ydy cathod yn offi moron? Ydy cathod yn offi moron? Ydy cathod yn offi moron? I live in the north. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Does the Pope sit in the woods? Ydy'r pab yn eistedd yn y coed? Ydy'r pab yn eistedd yn y coed? Ydy'r pab yn eistedd yn y coed? Do they understand? Ydyn nhw'n deall? Ydyn nhw'n deall? Ydyn nhw'n deall? Does he know? Ydy o'n gwybod? Ydy o'n gwybod? Ydy o'n gwybod? Does she sleep too much? Ydy'n cysgu gormod? Ydy'n cysgu gormod? Ydy'n cysgu gormod? I am on strike. Dwi ar streic. Dwi ar streic. Dwi ar streic.
Spider-Man is on the roof. Mae Spider-Man ar y to. Mae Spider-Man ar y to. Mae Spider-Man ar y to. Do you want to go? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? Wyt ti isio mynd? I am not a penguin. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. Dim penguin dwi. I want to know. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. Dwi isio gwybod. Can birds swim? Ydy adar yn gallu nofio? Ydy adar yn gallu nofio? Ydy adar yn gallu nofio? Is the water on the table? Yes. Ydy'r dŵr ar y bwrdd? Ydy. Ydy'r dŵr ar y bwrdd? Ydy. Ydy'r dŵr ar y bwrdd? Ydy. You are late. Wyt ti'n hwyr? Wyt ti'n hwyr? Wyt ti'n hwyr? Wyt ti'n hwyr? I am in a pickle. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. Dwi mewn picil. I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. I don't like giraffes. Dwi ddim yn licio'r jiraffod. Dwi ddim yn licio'r jiraffod. Dwi ddim yn licio'r jiraffod. One, two,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thanks. You're welcome. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. Diolch. Croeso. We are not at home. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. We live in a castle. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. Da ni'n byw mewn castell. What is that? Be di hwnna? Be di hwnna? Be di hwnna? Where are you now? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? Good evening. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Bob doesn't know. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn, dydd Sul. Do you have a car? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar?
Good luck. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. How are you today? Fine, thanks. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. I am going to make coffee. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. Dwi'n mynd i wneud coffi. I don't have time. Does gen i ddim amser. Does gen i ddim amser. Does gen i ddim amser. It's a crocodile. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. Crocodile ydi o. It's not a giraffe, it's a tiger. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. I've drunk all the wine. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Dwi wedi yfed y gwin i gyd. Max is the tutor. Max ydy'r tiwtor. Max ydy'r tiwtor. Max ydy'r tiwtor. She has 7 children and 1 hamster. Mae gen i hi 7 o blant ac 1 hamster. Mae gen i hi 7 o blant ac 1 hamster. Mae gen i hi 7 o blant ac 1 hamster. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn.
the lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. The shop is open. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma. There are too many seagulls in town. Mae yna ormod o wylanod yn y dre. Mae yna ormod o wylanod yn y dre. Mae yna ormod o wylanod yn y dre. There is a shark in the pool. Mae yna siarc yn y pwll. Mae yna siarc yn y pwll. Mae yna siarc yn y pwll. There is enough plastic in the sea. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. They are dying. Mae nhw'n marw. Mae nhw'n marw. Mae nhw'n marw. Mae nhw'n marw. They've had a shower. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod. Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw. Oedd hi'n bwrw glaw. Oedd hi'n bwrw glaw. What have you done? Or, what have you made? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud? Beth wyt ti wedi wneud?
What is this? Be 'di hwn? Be 'di hwn? Be 'di hwn? What time is it? Faint o'r gloch ydy hi? Faint o'r gloch ydy hi? Faint o'r gloch ydy hi? Where the devil is the other sock? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Lle ddiawl mae'r hosan arall? Who are you? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? You are not the boss. Dim ti di'r boss. Dim ti di'r boss. Dim ti di'r boss. Are they at home? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Ydyn nhw adra? Bye. Bye. Hwyl. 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 Happy New Year. Blwyddyn newydd dda. Blwyddyn newydd dda. Blwyddyn newydd dda. Blwyddyn newydd dda. Have you finished? Or are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Hello. Or hi. Or how is it? Smile. Or Shmai. Smile. or Shmai. Smile. or Shmai.
I am in the north. Dwi yn y gogledd. Dwi yn y gogledd. Dwi yn y gogledd. I am going to Helsinki. Or, I go to Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. is it raining? Or, does it rain? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Is Oscar wild? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Playing tennis is fun. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Have you got news? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? Sgynnoch chi newyddion? Dolly Jellu was cold. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. I am here. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. Dwi yma. I am in a taxi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. I am in the taxi.
Dwi yn y tacsi. Dwi yn y tacsi. Dwi yn y tacsi. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. She is tall. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. It's gold. Aur ydi o. Aur ydi o. Aur ydi o. This is the way. Or, here is the way. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. Dyma'r ffordd. I don't want to make coffee. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi ddim isio neud coffi. She is Wonder Woman. Wonder Woman ydi hi. Wonder Woman ydi hi. Wonder Woman ydi hi. He is singing. Or, he sings. Mae o'n canu. Mae o'n canu. Mae o'n canu. I am drinking wine. Or, I drink wine. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Dwi'n yfed gwin. Where is Llangollen?
Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? Lle mae Llangollen? Am I late again? Ydw i'n hwyr eto? Ydw i'n hwyr eto? Ydw i'n hwyr eto? Where are they? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Who are they? Pwy 'dyn nhw? Pwy 'dyn nhw? Pwy 'dyn nhw? Pwy 'dyn nhw? Do you drink vodka, or are you drinking vodka? Dach chi'n yfed fodca? Dach chi'n yfed fodca? Dach chi'n yfed fodca? I am a penguin. Penguin dwi. Penguin dwi. Penguin dwi. Penguin dwi. Fair play. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg. Is the frog wearing a dress? Yes. Ydy brogan gwisgo ffrog? Ydy. Ydy brogan gwisgo ffrog? Ydy. Ydy brogan gwisgo ffrog? Ydy. What is it and where is it? Be di o? A lle mae o? Be di o? A lle mae o? Be di o? A lle mae o? When is the game? Pryd mae'r gêm? Pryd mae'r gêm? Pryd mae'r gêm? We are not going out tonight.
Da ni ddim yn mynd allan heno. Da ni ddim yn mynd allan heno. Da ni ddim yn mynd allan heno. What time is the game? Faint o gloch mae'r gêm? Faint o gloch mae'r gêm? Faint o gloch mae'r gêm? Gustav isn't an alligator, it's a crocodile. Dim alligator ydi Gustaf, crocodile ydi o. Dim alligator ydi Gustaf, crocodile ydi o. Dim alligator ydi Gustaf, crocodile ydi o. Here you are. Thanks. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. It doesn't matter. Does dim ots. Does dim ots. Does dim ots. It's great. Mae'n grêt. Mae'n grêt. Mae'n grêt. The children don't know. Dydy'r plant ddim yn gwybod. Dydy'r plant ddim yn gwybod. Dydy'r plant ddim yn gwybod. What is Beth drinking? Or what does Beth drink? Be mae Beth yn yfed? Be mae Beth yn yfed? Be mae Beth yn yfed? You aren't ready. Da chi ddim yn barod. Da chi ddim yn barod. Da chi ddim yn barod. Excuse me. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. Esgusodwch fi. I am sorry. Mae'n ddrwg gen i.
Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Are you going to Scarborough Fair? No. Da chi'n mynd i ffair Scarborough? Nac dan. Da chi'n mynd i ffair Scarborough? Nac dan. Da chi'n mynd i ffair Scarborough? Nac dan. Everybody knows. Mae pawb yn gwybod. Mae pawb yn gwybod. Mae pawb yn gwybod. Mae pawb yn gwybod. What's the weather like? It's cloudy but it's not raining. Sut mae'r tywydd? Mae hi'n gymylog, ond ydy ddim yn bwrw glaw. Sut mae'r tywydd? Mae hi'n gymylog, ond ydy ddim yn bwrw glaw. Sut mae'r tywydd? Mae hi'n gymylog, ond ydy ddim yn bwrw glaw. She has a big dog. Mae genna hi gi mawr. Mae genna hi gi mawr. Mae genna hi gi mawr. There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. What is this? Juice. Be 'di hon? Caws. Be 'di hon? Caws. Be 'di hon? Caws. Me. You. Him. Her. Us. You guys. Them. Fi. Ti. Fo. Hi. Ni. Chi. Nhw. Fi. Ti. Fo. Hi. Ni. Chi. Nhw. Archibald drinks a lot. Mae Archibald yn yfed lot. Mae Archibald yn yfed lot. Mae Archibald yn yfed lot. I am not playing cards. Or, I don't play cards. Dwi ddim yn chwarae cardiau. Dwi ddim yn chwarae cardiau. Dwi ddim yn chwarae cardiau. Is she ready? Yes.
Ydy hi'n barod? Ydy. Ydy hi'n barod? Ydy. Ydy hi'n barod? Ydy. Where is the powder room? Where is the toilet? Using a euphemism. Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Lle mae'r tŷ bach? Is the car ready? Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? Ydy'r car yn barod? It's going to rain. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Mae hi'n mynd i fwrw. Learning a language is difficult. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Do you like jazz? Yes. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Is it raining? No, it's not raining. It's sunny. Ydy hi'n bwrw glaw? Nac ydy. Dydy ddim yn bwrw glaw. Mae hi'n heulog. Ydy hi'n bwrw glaw? Nac ydy. Dydy ddim yn bwrw glaw. Mae hi'n heulog. Ydy hi'n bwrw glaw? Nac ydy. Dydy ddim yn bwrw glaw. Mae hi'n heulog. Please. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Os gwelwch yn dda. Are they at home? No. Ydyn nhw adra? Nac ydyn. Ydyn nhw adra? Nac ydyn. Ydyn nhw adra? Nac ydyn. Are they in trouble? Ydyn nhw mewn trwbl? Ydyn nhw mewn trwbl? Ydyn nhw mewn trwbl? Do we have enough time?
Oes gennym ni digon o amser? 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 Is it a virus? No. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Is she the boss? Yes. Hi dy'r bos? Ie. Hi dy'r bos? Ie. Hi dy'r bos? Ie. What are you doing? Or what do you do? Or what are you making? Or what do you make? Be dach chi'n neud? Be dach chi'n neud? Be dach chi'n neud? Why not? Pam lai? Pam lai? Pam lai? Pam lai? Pam lai? I come from Dolly Gelu. Dwi'n dod o Ddolgellau. Dwi'n dod o Ddolgellau. Dwi'n dod o Ddolgellau. Dwi'n dod o Ddolgellau. It's me. Video. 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 The shop opens at 10 o'clock. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. Mae'r siop yn agor am 10 o'r gloch. They are almost ready. Maen nhw bron yn barod. Maen nhw bron yn barod. Maen nhw bron yn barod. Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. We don't know where you are.
Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. Da ni ddim yn gwybod lle wyt ti. What are you smoking? Or, what do you smoke? Be ti'n smocio? Be ti'n smocio? Be ti'n smocio? What is a banjo? Beth ydi banjo? Beth ydi banjo? Beth ydi banjo? What is nihilism? Be di nihiliaeth? Be di nihiliaeth? Be di nihiliaeth? What's the difference between a giraffe and a bird? Be di'r gwahaniaeth rhwng giraff a deryn? Be di'r gwahaniaeth rhwng giraff a deryn? Be di'r gwahaniaeth rhwng giraff a deryn? Where do you work? I don't work at the moment. Lle da chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle da chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Lle da chi'n gweithio? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Who are they and where are they? Pwy dyn nhw a lle ma' nhw? Pwy dyn nhw a lle ma' nhw? Pwy dyn nhw a lle ma' nhw? Am I late again? Yes. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Are sharks fish? Pysgod ydi siarcod. Pysgod ydi siarcod. Pysgod ydi siarcod. Are there enough people? Os na ddigon o bobl? Os na ddigon o bobl? Os na ddigon o bobl?
Are there enough seagulls in town? Yes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Are they lions? No, they are dogs. Llewod ydyn nhw? Naci, cwn dyn nhw. Llewod ydyn nhw? Naci, cwn dyn nhw. Llewod ydyn nhw? Naci, cwn dyn nhw. Can you pay? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? Congratulations. Llongyfarchiadau. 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 Did you see a dog? Yes, a black dog. Nes di weld ci? Do, ci du. Nes di weld ci? Do, ci du. Nes di weld ci? Do, ci du. Do your children have a pet? Oes gada blant yn ei fel anwas? Oes gada blant yn ei fel anwas? Oes gada blant yn ei fel anwas? Have you had breakfast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? He hasn't got money. Does gyda fo ddim pres. Does gyda fo ddim pres. Does gyda fo ddim pres. How are things going? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? Sut mae pethau'n mynd? I am away this week. Dwi ffwrdd wsos yma. Dwi ffwrdd wsos yma. Dwi ffwrdd wsos yma.
I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. I didn't sleep last night. Nes i ddim cysgu neithiwr. Nes i ddim cysgu neithiwr. Nes i ddim cysgu neithiwr. I don't have dogs, but I have 8 cats. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. Does gen i ddim cŵn, ond mae gen i 8 cath. I don't like to wake up till. Dwi ddim yn licio deffro tyl. Dwi ddim yn licio deffro tyl. Dwi ddim yn licio deffro tyl. I have no idea. Does gen i ddim syniad. Does gen i ddim syniad. Does gen i ddim syniad. Is champagne wine? Gwin di champagne. Gwin di champagne. Gwin di champagne. Is the sun shining? Yes. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. Ydy'r haul yn tywynnu? Ydy. It was him. Foedd o. Foedd o. Foedd o. Foedd o.